Aha turi ku mashuha yo ku Mugara muri komine Rumonge iri mu ntara ya Rumonge mu bumanuko bw'igihugu. Amazi y'amashuha ni amazi ahurumbirwa n'abatari bake bivanye n'ico bayaronderako. Hari abayota ngo bagabanye ububabare mu mubiri baheze banonokegwe, abandi bayajamwo kuyaruhukiramwo mu kwinezereza. Bakira ingenzi ziza koga amazi y'amashuha. Harabaza koga kubera baba bafise ingorane mu mubiri. Aya mazi rero akabafasha. Urabona ko haza abantu bo mu mihingo itandukanye, ariko hariho umutama ashobora kuva nk'aho mu mihira atagenda. Mugabo bashitse ngaha amazi imisi 3, 4, 5 yoga ya mazi ugasanga ariko aratambuka. Benshi baraza rero bakaca basubira mu mihira iyo baronse mitende. Hari n'abagenda ku badokiteri Bujumbura kababwira bati kugira ngo bigende neza hariho imiti kubaha, ariko mutegereza kugenda kubakoga n'amazi y'iki y'amashuha kugira ngo umubiri bigende neza. Muri gihugu c'u Burundi turiko turaraba aho bigeze, ntitwovuga ko tuhora turundika abagwayi ngo bajeyo, mugabo abagwayi bonyene barafata ingingo bakagenda, kuko imvo ni nyinshi. Gushika uno munsi ntituragera ku ntambwe tuhashira abaganga bashobora kudufasha ingene bakinga, ingene umuntu anyereye muri ayo mazi yo bomufasha, ingene umuntu yoba yaragize AVC ugasanga muri ico gihe asanga n'indwara y'isukari arashobora kugira ikibazo akanyerera agatembayo. Rero amazi y'amashuha ni meza, mu rwego gushika uno munsi ntiturashaka ku ntambwe twovuga ngo genda uzokirire mu mashuha, kuko iyo umurunditseyo yateze usanga wundi muganga nawe ukamwandikira urupapuro rw'ivyo azokora muri ayo mazi, n'ico arwaye, n'ingene vyatanguye, n'igihe umurwayi yoshikayo agaheza nawe akaduha inkuru ahatubwira ati wa muntu waturungikira yashitse ngaha vyameze gutya, tugaheza tukamenya ingene tuyaga kuri uwo murwayi tuba dusangiye. Mbe none amashuha akamaro kayo nakahe ku magara y'abantu? Nibiki umuntu yobanza kumenya imbere yo kuyajamwo? Mbega hoho ibigize amazi y'amashuha biyatandukanya n'amazi ashuhijwe ku ziko nibiki? Amazi y'amashuha ni amazi ava mu misozi akava munsi, nofata nti munsi mw'isi, mugabo afise uko ameze asanganwe ubushuhe bwayo yisangije bwayo. Muri ico gihe rero mu bwo bushuhe bisaba ko amazi abasanganwe ico twita composition nka chimique. Muri ayo mazi ugasanga harimo ibyo no kwita amayelema iyo mu ntara canke iyo region ibisanganwe muri sole amazi yazananyemwo. Muri ayo mazi yagaca ashika asanganwe composition chimique naturelle kama, atakibazo kindi na kimwe canke abindi bintu byabanze guhindurwa muri ayo mazi, nko kugira umwera ugasanga umuntu yayaciyemwo canke kugira ati by'ukuri umubiri wanje ucumera neza no ukoroha c'ibindi bitandukanye. Amazi nayashuhijwe ku mbabura hariho ivyo novuga nti amayelema amwamwe atakara asanzwe ari muri ayo mazi, mugabo ico byose bihuriyeko nuko amazi yose ashushe atuma umubiri w'umuntu woroha. Ico twofata ku bubabare busanzwe no kudadarara kw'imitsi uraheza bukagabanuka, yose ico birahurijeko. Ayo mazi y'amashuha ari n'ico afasha cane ku magara y'abantu. Ni ukuvuga ko iyo umuntu asanzwe arushe, ico twita divertissement, umuntu akavuga ati ndashaka kuruhuka, arashobora kuyajamwo muco twoshira muri tourisme. Ubwa kabiri hariho abantu bifasha kurusha abandi, n'abantu basanganywe indwara twita chronique, les maladies chroniques, ni indwara zitandukira muri kenshi zidakira. Muri ico gihe turavuga nk'indwara zo mu makonyero twita rhumatisme, ico twita arthrose, indwara z'imigongo, canke indwara usanga umuntu atafise aho akubwira ngo niho mbabara, ugasanga mu ngingo zose z'umubiri arafise ububabare. Abantu bafise amaguru avyimba
abantu bafise ama allergie ibyo bita ama asima n'ibindi bishika bikagera igihe bikaba bivanye n'ikirere cyahindutse. Muri ico gihe abo bantu benshi barabibakonsera ko boyajamwo, mugabo hariho umuganga hakaba hariho umuganga w'umukineziterapeute abafasha gutambuka no gukinga kugira ngo ntibatembe ariho bari, n'abandi bafise ibiro birenze ivyo twita ama obesite ku manivo atandukanye, n'abandi rero bafise indwara zishofatira ku rukoba mugabo kenshi zifise zisabwa ko ayo mazi amera nk'ayaturira ubukoko canke amavirisi aba yashoboye gufata muri ubwo burwara bufatira ku rukoba rw'umuntu. Twabibwiwe n'abantu baza baravino bavuga ati ni mu mutware mama wanyu mu mashuha, ni mu mutware mama wanyu mu mashuha, amashuha yarafasha, ati harimo umuti vuga ati bagabaha kweri mama wiwanje azote batuhebe tureke gutarika kweri, ati ni mu mutware. Uko twamuzanye n'ubu ndabona yuko dushimira Imana ari mitende kubona yuko asigaye yirinanatanye nyene mpaka mu mashuha indani, akimanuka nayo mpaka mu mashuha kongera agataha wenyene yifatikije inkoni. Abantu benshi babujijwe kuyajamwo, ubwa mbere n'abafise indwara z'intandara. Indwara z'intandara ni indwara ishobora kugufata bukwi na bukwi ukayatembamwo ugasanga biragoye. Muri abo bantu bafise indwara chronique no transmissible, naho umva ko bifasha, bisabwa ko hategerezwa kuba afise umuntu bari kumwe aguma mubaza ati mbega biri gute, wumva gute, bimeze gute. Ubu mundi mugwi n'abantu bafise ibiguma vyuguruye, ivyo twofata ko abantu bafise ibikomere ku mubiri bikiriko biravugwa vyuguruye, si vyiza ko baja muri ayo mazi. Nk'abavyeyi bibungenze mu misi ya mbere bo bose birabujijwe ko boza baraca muri ayo mazi. N'abandi rero bumva ko amagara yabo atameze neza, icambere ni uguhera kwa muganga imbere yo kuja muri ayo mazi, kuko babanze basuzuma ibipimo, ingene umutima uriko uratera, ingene ibipimo vy'isukari vyifashe, ingene nimba zungurirwa, kubera iki ivyo vy'uzungurirwa bihari. Ibyo byose bishobora gutera ama-accident, abantu bagatemba mu mazi bakavunika, bikagorana ingene umuntu ashobora kubevakiwa bashobora kuva aho hantu. Nasanze ayo mashuha ari umuti wansumbiye mbere ni kwa muganga, waransumbiye no kwa muganga gushika n'uyu munsi. Ndamutwayeyo nkamukandakanda nkamukura akavayo akaca ataha aho turara. Nukuri je ndashimira Imana. Ku bagwayi bavuga ko amashuha abasumbira kwa muganga, sinobishigikira kuko n'umuntu wese agiye mu mashuha birabujijwe kandi cyane guca heba umuganga yari asanzwe amukurikirana. Birabujijwe kandi cyane kuko ayo mashuha, kuko ntituba tuzi urugero ayo mazi ashushe ko, ntituba tuzi urugero rw'ibipimo by'uwo muntu uko vyifashe, nimba afise ikibazo ca diabete canke iki, ntituba tuzi urugero rw'izo ndwara afise ko vy'ukuri biriko biramutoza inyishu ku rugero rushimishije. Muri ico gihe nobakonseya ko umuntu wese yumva amaze kuba agwaye ntayihutire ku mashuha imbere yo kubanza kubonana n'umuganga yavyigiriye, yabinonosoye, hama akaba ari wamuha impanuro zarya ariyo zarajayo, mugabo akurikiza impanuro z'umuganga yari asanzwe amukurikirana. Inyubako zibereye nuko hoba umuganga w'umuhinga ni bimwe mu vyankenerwa vyihutirwa kugira ntihabera amasanganya yotuma abantu bahasiga ubuzima kandi bari bahiteze urukiza. Ikintu ca mbere coba kugira ngo dukinge isanganya zohabera, icambere nuko botegura inzira yuko umuntu acamwo atarashika mu mazi, bakahashira ivyo twita ibigarde-fou canke ivyo bita ibikinga basazindira, niko twovuga mu Kirundi. Mugo umuntu yishimikiza ariko aratambuka kugira ngo azoshike mu mazi atahana na hamwe yagize ubwoba bwo gutambuka. Ubwa kabiri, kubera ari ikibanza kigenderwa n'abantu benshi, botegekanya ahantu umuntu ashobora koga ubwa mbere nk'uko amapisine yandi bategura, hama yaheza kwitegura kuri ayo mazi bagashiraho ico nofata nka desinfectant yo guhonyoramwo
kugira ngo bagabanye indwara zandukira ziciye ku rukoba kuko abantu bagumye bahonyora ari benshi. Hama ica gatatu cinakomeye kuruta ibindi ni uko haboneka umuganga w'umukineziterapeute yigisha gutambuka muri ayo mazi akagumana n'abo bantu kugira ngo umuntu bamwitegereze intambuko yiwe ntashobora gutambuka bakinge ko ashobora gutemba cyangwa avunike. Hama ubwa gatatu nk'umuganga afise ubuhinga canke yanonosoye ivy'amazi y'amashuha kuko amazi y'amashuha bivanye na region atumbereyemwo intara atumbereyemwo n'ibigize ayo mazi biratandukanye ntibiba bimwe. Muri ico gihe birabereye ko umuganga hoboneka umuganga anonosora ibijanye n'amazi y'amashuha n'ibiyagize kugira ngo bamenye umuntu mwatinuze mu mazi yo muri region iyi canke tumurungitse Gitega niho hari amazi yandi ameze uku mugo tumenye ubwoko bw'amazi y'amashuha n'ibiyagize bivanye n'intara n'iyindi. Turafise imigambi rero yo kuhategura kugira tuhategure neza, tuhubake neza, twubake iyindi piscine nziza, hanyuma tuhagirire pavage, tuhashireho n'amamire ku buryo haba ikibanza c'iratiro, tuhagirire isuku rikwiye ku buryo n'ingenzi zose zihahurumbira ari ahantu hateguye neza. Iyo bigoranye umuntu agahendwa n'amashuha kuko benshi yama yabahenze, tuca bamunyarukana kwa muganga kuko haregereye ivuriro. Igituma twatanguye gukora k'iki kibanza c'iratiro nico twaracisunze kuraba ahegereye ivuriro kuko twari tuzi yuko izo mpanuka zishobora kwaduka umwanya n'umwanya. Mu ntumbero yo korohereza abitura ico kibanza c'amashuha, uburaro bwarubatswe kubifuza kuhamara imisi. Igisigaye no kwagura ico kibanza kugira ngo benshi bashobore kwitura barare bakire kuko nivyo hariho uza Akamaro ukwezi uza yaramugaye yaragize paralizi Akamaro ukwezi akavaho atambuka ata kibazo. Ivyo byose murumva neza ko ikibanza kigomba kwagukwa hanyuma abazi Akamaro igihe bakaza nkaca mbere ntumirira n'abandi banyamitahe kuza kubaka amahoteli y'ingenzi kwagira ingenzi. Ikiringo c'umwanya mu mategeko umuntu agiye ku mazi y'amashuha abafise hagati y'indwi 3 n'indwi 6 azomarayo akurikiranwa baraba ingene bimufashije kuruta. Ariko kuraba kenshi umuntu agenda aruhuka ari gutembera umwanya wose agiye no kubanza kukreye ubushuti bufitaniye n'ayo mazi ukabanza kumviriza ubushuhe ko ushobora kubusiporta hama ukaruhuka urasubira ukajamwo kugira ngo umubiri wawe wegere umenyerane n'ayo mazi. Haruhande y'abaja muri ico kibanza kugira bota amashuha, abavyifuza barashobora kubagorora imitsi mu kubakanda. Baramugirira message kumugorora yavuye mu mashuha cashikira mu message bakamugorora. Rero iyo abantu baje kuyota abenshi hari abakomeye mugabo hariho n'ababagwaye. Rero muri ico gihe hari ababagwaye nk'amaparalizi, abagwaye ingwara zo mu magufa, zo mu mitsi, ibyo chato bamasa umugihe iyo babumbise bakeneye massage. Ahanini bivana n'umuntu ukuntu abagwaye. Kuko ntupfa ugorora uko ubyiyumviye kuko ibi hari abantu bagiye babitwigisha nka cyane ngari ngo ababikira bagiye babitwereka ukuntu iyo massage igenda. Hanyuma natwe tugorora bwa mbere umuntu avyiyumvise kuko ntawo dufata ku gahato, tugorora umuntu abishaka kuko bakeneye massage. Ngiyase yakubutsa ku mashuha ngari Bujumbura zirabaho izo service nako twikorera umuntu avyiyumvamo. Tuvugishije ukuri uravye abantu tumaze kugira massage kandi baronka mitembe ntitwobadondora ngo tubaheze kuko ni benshi twovuga ngo ni 5 ngo ni 10 ni 20 ni benshi. Hariho mbere nk'abo bamaze gukirira ngaha bazo baratashe n'abandi babandanya baza. Ikijanye na massage kirafasha kugira ngo imitsi ibe souple yoroherwe. Icyo numva no saba nuko bohashira abantu bavyigiye bafasha iyo massage ntibaba abantu bari kubavyigiraho
bagapfa kubigira kuko hari igihe bishobora gutera ubuvyimbe bw'amaguru canke bw'imitsi kubera massage irihirirwa itabaye professionnel. Hari igihe bayigirira umuntu bibujijwe, hariho n'abashobora kuhaza bafise ingwara za kanseri nazo nyene ziba zibujijwe ko bazitwara mu mazi y'amashuha. Ugaca usanga nk'umuntu yaciye agenda bamugiriye massage kandi asanganwe debut ya kanseri igaca igwira mu mubiri w'uwo muntu mu mwanya muto. Muri ico gihe birakenewe ko haba umuganga yanonosoye ryari bagira massage na ryari bibujijwe ko bagira massage, kuko muri ico gihe hari umuntu agenda avuga ati nashaka kuruhuka, muro dusanga handuriye ibindi byinshi bigoye. Vyiza hoboneka abantu bafasha kwigisha canke guhanforsa capacité z'abasanzwe bahari, mugabo hakabaho umwanya wuko haboneka ababinonosoye mu kumasa. Amashuha abahejeje kuyota bavuga ko bagira inzara. Ubwiye mwajya amazi utafunguye araguhenda, kuko uko yagumamo umaze kuyajamwo urumva ko umubiri umerewe neza, ukaguma uryoherwa, ukaguma ugumamwo. Uko yagumamwo rero araguhenda, ukazusanga urahatakaraje ubuzima. Rero turabahanura benshi cyane, ni naco gituma twaciye dushiraho utuntu two gufungura ivyamwa n'ibintu byo kunywa. Kugira umuntu agira inzara asanzwe ari muri ayo mazi y'amashuha, mu mwanya wa mbere ni ikibanza cyo kwinezereza ku ruhande rwa mbere. Ku ruhande rwa kabiri, umuntu iyo asanzwe ari yamuvuma asanzwe ariko arakora, hariho ico no kwita energie umuntu aba asanganwe atakaza kubera ariko aratambuka, ariko aramera nk'uyogamwo. Ico kimwe n'andi mapisine atandukanye, umuntu ariko aroga akoresha inguvu z'umubiri wiwe, inyuma yavyo araheza kumva ko by'ukuri umubiri ukeneye ico gufungura. Hama n'ikindi, hariho ico novuga ntingira ni muvuma twokwitiye muvuma ya peristalse canke muvuma zibera mu nda, ingene digestion imera iyo ari muri ayo mazi, naho nyene biratuma ugususuruka canke koroherwa k'umubiri wiwe, digestion nayo yumva umenga arashonje hakiri kare. Nasaba yuko naje bomfasha kugira nyene mama wiwanje naje akire, abe umuntu nk'abandi bandungikira uyo muganga nyene azaraza kumupima araba aho bigeze. Twari twagisabye ko boturonderera umuganga azoguma ngaha, aho kubera yarikiriye intango bariko baragira ese, twaragitanze ko raporo. Namwebwe nibaza ko mwokidufasha kugira ngo aha hantu habe hariho umuganga, kugira ngo amagara y'abantu ntamererwe nabi. Icambere novuga nuko Burundi ufise itunga ridasanzwe rihurira ayo mazi y'amashuha. Ni ikibanza gishobora gufasha mu iratiro, kikongera kikaba ikibanza gishobora gufasha mu gukinga indwara zimwe zimwe, kikaba n'ikibanza gishobora gufasha mu kuvura indwara zitandukanye. Kuvyo nosaba abarongoye intwaro n'amagara y'abantu, nuko twosaba ko boshiraho umuganga yanonosoye ivy'amazi y'amashuha, n'abaganga b'abakinesiterapeute bafasha ivyo gutambuka, n'umuganga yanonosoye ivyo gufungura. Hama tugasaba ko yaba amagara y'abantu, yaba abantu aho muri kwahuje canke abandi bose, boshirwaho abantu bafasha mu gukinga ico novuga nti premier secours, mu mwanya umuntu anyereye, mu mwanya umuntu yotemba, ingene bashobora kumukuraho vyihuta bakamufasha bitagoranye, ata ngorane n'imwe ibandanije kuri uwo murwayi. Hama ibindi navyo nobwira abantu bose bahitura nabo nk'abarwayi batandukanye, bari ikiganiro bavuga ngo baza muganga. Icambere uko umuntu ajayo nasaba impanuro muganga wiwe, najeyo umuganga wiwe abizi, niyo yashitse yamubwira ati nashitse mu mezi uku n'uku n'uku, hama bamenye gusuzuma ibipimo vy'ihindagurika ry'umuntu, nofuta ingene umutima utera, ingene umutima umeze, tension arterielle, ibijanye n'amaglycemie ku madiabete. Hama niyo bafise ingwara zigize ntibahagarika imiti ngo ni kubera ari ku mashuha, ngo babandanye imiti kandi babandanye baja kwa muganga naho bari muri ayo mashuha. Kubera ko ayo mazi y'amashuha ahurumbirwa n'abantu atari bake,
biratuma hinjira uburyo bwa baba imiliyoni 10 ku kwezi nk'uko vyemezwa na musitanteri wa komine Rumonge. Ivyo vyofasha kugira ico kibanza c'amashuha gitunganywe neza gusumba nk'uko benshi babisaba.